Ты сядзіш у цырку, пабудаваным у 19 стагоддзі, і глядзіш прадстаўленне. І на месцах таксама, відаць, пабудаваных на гэтых лавах 19 стагоддзя. Як адчува... Я не чакаў абсалютна, таму што мы заходзілі ў двухпавярховы домік. Такі ёсць у Менску таксама, на вуліцы, там, прости господи, Карла Маркса. І ты раптам трапляеш вось, вот пакажыце, калі ласка, аператар. Сюды. Вон, видать, императорская ложа какая-нибудь вон там. Обалдеть. Тут усё аўтэнтычна, і я разумею, што тут вельмі класнае шоу. Я удзячны выканаўцам, я ўсім апладаваў. Але самае галоўнае, конечно, то, што ты трапляеш рэальна ў канец 19 стагоддзя. Это фантастыка. Дзякуй Змітру Бартосіку за тое, што ён мяне сюды выцягнуў і зацягнуў.